zeén order diyén Malaysiar hókumote ze Rohingya refugee ókkol gín UN or muúnttun zaiyóre mani thambur tákiyóre táikke goi, ítarare Malaysiar hókumote detain gorí félaiye, ítarare Malaysiar hókumote ehón gereftar gorí félaiye. Toi hóbor yíanore fura internationalor newsottún tuler, fura internationalor hóbor ókkolottún tuler. Zen niki Al Jazeera asé, Reuters asé, endilla endilla bodda bodda zin duniyar mazé channel ókkol asé, ínottú foijjonto hóbor yíanore tuille. Ekkán beci ocánti lagede hóbor, goto hailla raitta ze hodún Rohingya refugee ókkolore Malaysiar mazé Kolamudda hoiyóre ze ekkán zaga asé Pulau Pinangor mazé, e zaga yíanottún adá raitta 3300 foijjonto Rohingyar family ókkolore 200 foijjonto manúic asé bóli. Toi ítarare adá raitta góttun bair gorí diyóre góttun nelai diyé, ítara mani toitta táikke de zeçé zaga asé, éntun nelai diyé deri. Toi ítara adá raitta hoçé tákibo, ítarar honókkan zu no dekíyore. Toi ítara finally hoçé giyói, UN asé de, UN or muúnttun mani shelter loiyóre thambur tákiyóre éçe táikke goi. Toi goto hailla Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahime order de félaiye de fura Malaysiar mazé ze honó zodi Rohingya refugee ókkol, ze honó refugee UN or muúntu zodi gathering goijjé de óile, UN or muúntu zaiyóre zodi mani endilla táki goi de óile, añára zodi ítarare mani full action loiyum, ítarare añára dóri félaiyum. Endilla hoiyóre goto hailla Malaysiar Prime Ministere fura decór mazé order de félaiye. Toi zeén order diyén Malaysiar hókumote ze Rohingya refugee ókkol gín UN or muúnttun zaiyóre mani thambur tákiyóre táikke goi, ítarare Malaysiar hókumote detain gorí félaiye, ítarare Malaysiar hókumote ehón gereftar gorí félaiye. Toi hóbor yíanore fura internationalor newsottún tuler, fura internationalor hóbor ókkolottún tuler. Zen niki Al Jazeera asé, Reuters asé, endilla endilla bodda bodda zin duniyar mazé channel ókkol asé, ínottú foijjonto hóbor yíanore tuille. Toi ítarar ham ítara gorí félaibo, UNHCR or ham UNHCR e gorí félaibo. Añára matiyóre honókkan kessú faida no óibo, aró nuksan óibo de. Toi añára honókkan ulda hotá yó no hoiyum, añára honókkan ínor babote ulda no yó hoiyum. Malaysiar hókumotor, Malaysiar pablikor ulda honókkan hotá onora social mediar mazé no hoiba. Hás gorí añárar bútore beci issá manúic, añí nize yó perecanot así, ziyán ekkán goto hailla halot ókkol dekí de asé, manúic ókkolore nelai der, ar UN or muúnttun zar, ítarare dóri félar. Toi hás gorí zetará halot inor mazé bafot de asé, ín loi related goré de uggwá video, onorare aijjar video ibár mazé hodún halot ókkol deháiyum. Toi onorattún mocuwara, añí fúinni hísabe de asé onorare video ibár mazé de asé onorare cúndor gorí buzái dibolla kucíc goijjum. Toi onora sóiyi golot onora comment gorí aiba. Hás gorí ziyán ehón midiyar mazé hóbor ókkol soledde asé, 17 ore Rohingya ókkolore góttun nelai diyé, halot yíanore bana e decór midiyar mazé leikké de no, zibá uggwá international midiya, zibár nam Reuters, ibár mazé yó de asé hóbor yíanore aró cúndor gorí leikké, zin oinno midiyar mazé leikké de asé, endilla gorí gorí. Te midiya ibár mazé leikké de Reuters or mazé diyan point ekkán óilde, zibá uggwá Human Rights Watch asé, ibár torfóttun leikké de hondilla en óile, zedún Rohingya refugee ókkol Malaysiar mazé asé, fottí zon de asé ekkán dhoror halotot, hoóñtte ítarare giddiyóre dóri félaibo, ar ítara arrest óibo halot yíanor mazé. Ar ekkán dhoror mazé asé de, zibá uggwá online or mazé naforot ókkol soille de asé, naforot ókkol solat de asé, e halot inor mazé asé fottí uggwá manúic dhoror halotor mazé asé, en hoiyóre leikké, yían 100% sóiyi, añí nize yó halot yíanor mazé así, onora ken asó yían hoi aiccó comment ot. Te dui lombor óilde Reuters mazé leikké de uggwá Rohingya refugee zibár nam Soyid Kasim, ibár torfóttu hodún halot ókkol ítara fusár goijjé de asé. Íbar juwabor mazé honíkka de asé añárar ziyán ekkán problem asé, yíanor mazé modot no gorér. Ar honíkka de asé añárar problem ókkolore buzíto no sar. Ar añárar halotore de asé mani diyan no der, endilla hoiyóre leikké, buijjó né? Toi ehón aiyí main point ziyán asé yíanor mazé. Hás gorí añára Malaysiar mazé bout zagar mazé manúic ókkol así de asé. Ér bútore endilla hálot yián foila bar óiye, oinno zagattú manúic ókkol yar age nelai dileyó, yián oddúl gorí nelai diyé de héndilla onorá honómikká no dekó, yián óilde first time. Te yiánor mazé ekkeda báfe de ekkeda point asé, no, itará ekkeda bodda case no goré, hín nize manúic híbaye hoiyé ze manúice nelai didde asé, íba boro óibo, mar kiyólla manúic híbar torfóttun hotá inore midiyar mazé tuille de asé, onorá bout maincé fúinne de táibo. Itará hoóde honókkan bodda ham no goré, ziínore hóraf ham hoó. endilla sur dhahaiti, endilla manúic mara, zin hudún bodda bodda kes, zenai ókkol asé, inno goré. Toi itaráre añára nelai dite ekkán wajat zoriya, itará hoóde age hom accíl, ehón de asé bec ói zargói de, endilla hoiyóre ekkán nelai dite hotá hoiyé de asé. Hotá yián lojikor mazé mani nolo. In tuñí héçe bidiyó ma deikkó né, itaráre zaibar cót manúic ókkol hañder, musaba gorér. In hotún otó hén hoilé de asé, dini parti, añárar Rohingya zibá parti asé, manúic ókkol 17 re zin nelai diyé de asé, in ar zetará nelai doiya manúic ókkol asé, itará dini parti zodi ke milamica óile endilla hálot yián óit fare. Toi yiánor mazé hudún itarar bútore plan ókkol tákit fare, zin onora social mediar mazé no dekór. Tuñí zodi ki hé elakar dháke yiánot táko de óile tuñí buzí faribá. Aññí yó nize yó clear gorí no zani. Yián ekkán onoráre educational purpose hísabe de asé aññí onoráre zanai dir. Onorá yó mani hálot yiánor mazé aró báfi faro fán. Toi onorá social mediar hotá loi de asé onorá beci hissá manúic dhorot ehón de asé panic ói zagói de asé, onoráttu dhora no foribó. Iín ekkán ekkán problem ókkol solve ói aiyér. Zibá ehón hókumotor torfóttun uggúa plan loiyé de asé, ibár mazé fottíkkán jinis thík óit fare. Toi ehón ziyán aññí onoráre hálot hoiyé de asé, yián kissú golot aññí nize yó hoi no fari, mogor fúdun endilla hóbor ókkol faa giyé, yiánor zoriya onoráttun yián ekkán aññí mocora loibolla, yián kissú náki golot, yiánor mutallek zani saibolla, bidiyo yiánor mazé hotá yiánoré aññí mention goijjí. Toi onorá aró cúndor gorí buzíba, zodi ki aññí hoiyí de hotá yián tuñí buijjó óile aró bútore zaiyóre de asé tuñí hálot ókkol buzít faribá, bout dhoilla plan ókkol asé. Óit fare itará thiañ diyóre ham yián goijjé, óit fare endilla oinno bidec zaibolla plan gorí goille goit fare, aró bout dhoilla rasta ókkol asé politically. Toi hínor mazé eddúr detail no zair, toi onorá bekkúne báfi faribá. Mogor ehón zodi ki hálot yián sóiyi sóiyi ór hoilé de asé, zedún añára Malaysiar bútore manúic ókkol así, yián ekkán beci añárálla nainsafi bodda golot goijjé. Yiánor zoriya muúntun zin hudún ehón óibo de asé, social media ma leikké de, mani manúic ókkolore nelai de félai bec ói zargói de, endilla hoi, endilla gorí gorér hoilé de asé, zedún añára zaga ókkol así, fottí zagar mazé ítarattún goittí ekká de mouka neli aiccé. Buzí faijjó né? Zedún Malaysiar mazé añára Rohingya ókkol así, fottí zagattún manúic ókkol nelai dibo. Eçé fottí zagar mazé manúic ókkol barat asé, kiyólla untún nuaitó hoilé aró bec aiyé misá hotá hoór goi, eçé beci kela faikké din kela háito aiyé. Toi manúic ókkol dinottú dine barer, tuñí táko de yián mazé barer, tuñí báfi só, tuñí accíla de hozon, ehón hozon óiye. Toi endilla aññí así de yián mazé de same jinis, onorá ze ziyát asó yián mazé endilla ó. Toi ya ítara zodi ki manúic bec óiye de yiánolla nelai der hoilé, toi añára ki basi tái faijjum né, onorá fottí zone buzí faribá. Toi ehón onorá uán sóiyi golot yián nuaiyór hotá. Main añárattún kiyal raká foredde huzur hálot, tuáñr atarafor mazé tuñí manúic ókkolle hoijja donne, tuáñre manúic ókkolle nafrot goronne, ar tuñí hamot zodde héçe honókkán mamela goronne, endilla endilla. Ziín fúdun añárattún basi táka foredde hálot ókkol asé, iínottún onorá basi tákiba. Dorhar foille tuñí hamot no zaiba, tuñí zodde yiánot zodi ke tuáñr ekkán honókkán age thaiyé dóile, tuñí ham híyanoré edira oinno ekkán ham goríba. Ehón ítarar torfóttun bout dhoilla sairó dhakottún hañsa fakkára iyóre saibó, tuáñre honnántu birai faribó. Toi zodi ki tuáñre endilla honókkánottún birai no fare dóileyó ítara goittí dhoraibó. Añárattún ek lombor soboror sáte sef gorí táka foribó. Tuáñre duwa maillé de asé, tuñí sobor gorí tákiba, tuñí duwa fiça háiye din, tuñí háiye de no. Tuñí fottí koumor hátoré de asé, tuñí fiça híinoré háiye de, endilla gorí tuñí uggúa sobor wala boniba, tuñí sobor gorí táko re hoilé de asé, tuñí soboror fol ekdin tuáñre Allaye dibo. Buzí faijjó né? Toi ehón onorá social mediar mazé ziín hóbor ókkol soledde asé, iín loiyóre onorá beci hissá manúic dhorot ar giya confuse ói giyé de asé. Toi onorá dhora no foribó, muúntun incállah thík ói ait fare hálot. Toi ehón aiyé ziín manúic ókkol dóri felaiyé de asé, ítarar mutallek update ókkol onorá muúntun zaiyóre faiba, iín hámaka e decór hókumotottún ítarare ki goijjé de iín zanai dibo de asé, buzí faijjó né? Te acá gorí onorá buijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.